どうぞ皆さん座ってください。 Aleluya. ハレルヤ。はい、そうハウジ。 Wow. わ Dios es お。 bueno. 神様は良いお方です。 Voy a predicar corto もう本当に短めなメッセージをしたいと思います。 porque queremos ministrar なぜかというと祈りたいからです。霊の中で。 y sé que necesitamos habilidades humanas, で、私はこの人間のね、この能力が必要です。 la sabiduría de Dios, 神様の知識も。 pero necesitamos la unción だけど私にも油注ぎが必要 y です。 necesitamos potencia. で、私にはその力も必要です。 Y hoy vamos a recibir で、 potencia. 私は今日力を受けます。 Yes. Colosenses capítulo 1. コロサイの一章。 Pablo escribe una de las cartas パウロはこの手紙を書いて、 más importantes. 一番大切だと思います。 La carta a los colosenses コロサイのこの教会の手紙は、 es una carta pero muy motivadora もう本当にやる気を出させる。 para todo creyente y para todo ministro す de べての Dios. クリスチャンの人たち、そしてミニストリーの人たち。 Capítulo 1, versículo 1. 一章の一節から。 Pablo, apóstol de Jesucristo por la voluntad de Dios. アメン。 Tenemos aquí そして一節では、 al apóstol Pablo con un título, Pablo, apóstol de ここ Jesucristo. に彼はタイトルを見せています。神の御によるキリストイエスの使徒パウロ。 Y Pablo pone un sello en la carta como apóstol. そして使徒というこの印を彼は載せるのです。 Pablo está certificando la carta. 彼はその手紙をこの確定しているのです。まあ印を押して。 La palabra apóstol 使徒という言葉は es una palabra griega usada por los romanos. ギリシャ語ではこれはローマの人たちが使っていた言葉です。 Jesús habló en hebreo, en arameo, principalmente arameo, ヘブルで彼はアラマイクでも彼は語りましたけ pero ど、 usó algunas で palabras もいくつかの griegas 言葉彼はギリシャ語で教えました。 para enseñar acerca del reino. この御国について何か教えたとき、 Cuando Roma conquistaba una ciudad, ローマが一つの町を勝ち得ていたとき、 no llevaba cautiva a toda la gente a Roma. もうすべてのそこにいた人たちをこのローマのところまでと連れて行かなかったのです。 Roma enviaba un equipo, ローマ人の人たちは彼らは一つのグループを送って、 eran ancianos で彼らはもう老人であって、 comandados por una persona 一人のリーダーが一人いて、 y la comisión era culturizar la ciudad. そして彼らの目的は何？そのローマの文化をそこに立てること。 植民地。 Ellos iban a comandar la ciudad, a tomar autoridad, control de 町を ella 本当 y に全て支 comandarla. 配するために。 Entonces, apóstol ですからその使徒たちは tiene varias definiciones en griego. このギリシャ語ではいろんなこの意味があります。 El equipo que Roma enviaba, でローマが送っていたそのグループは ancianos 老人の人たちは que transmitían la constitución de Roma, これはローマのこの文化を la cultura de Roma, 見せて、 los dichos de Roma, そしてローマのこの立法を立てたり、 se le llamaba eclesia. でそれをエクレシアと呼んでいました。 Y este equipo lo que hacía era gobernar la ciudad でそれからの目的はその町を支配することで y す。 convertirla en una ciudad romana. そしてその町をローマ人に変える。 El que iba al frente se llamaba apóstolo. そして一番先に行く人たちは使徒として呼ばれていました。 Quiere decir un enviado con un propósito especial. っていうのはこの目的のある目的のある使者として送ら Pero lo れ que る。 define al apóstolo era la función que desarrollaba. だけど彼が生きていたその果たしていた役目が使徒だというのを見せかけていたのです。 Número uno, era un representante legal del César. まず第一、彼はセザルのこの代表者として言っていました。 Era la palabra legal en esa ciudad. というのは彼が
与えた言葉はもうセザルと同じ言葉でした。 Número 2, ser un embajador de Roma en otro país. もう一つはそのローマからの大使として彼らは送られていました。違 Número う国に。 3, era 三つ目 un に general. 彼はこの軍隊の Porque él decidía Líderes. si había guerra o decidía que no había guerra. 彼がいつも決めていたのです。戦争を行うのか行わないのか。 Era un almirante porque iba al frente marcando una dirección. で彼は必ずみんなをどこに行けばいいのかをいつも示して歩いていた人です。 Era un culturizador porque establecía la cultura romana. で彼はローマの文化をそこに立てる人の役目がありました。 Jesús llamó a 12 apóstolos イエス様はこの12人の使徒を呼んで para desarrollar esas 6 funciones. この6つのこの役目を果たすために、 Los primeros 12そ apóstoles して最初のこの12人の弟子は tuvieron una 人 función たちは específica. でちゃんとしたこの役目を持っている中で、 Pero eso no quiere decir que no se necesitan apóstoles en este tiempo. わお、だけど今の時代には使徒はいらないということなのです。 Porque los apóstoles de hoy なぜかというと今日の使徒たちは tienen que hacer las 6 mismas funciones. 彼らはそれと同じような役目をしなければいけないからです。 Son generales de guerra. 彼らは、軍曹で En あっ la て、 ciudad donde no hay guerra, el apóstol viene a desatar guerra. そして戦争のない町に彼は行って戦争をし始めるのです。 Es un almirante porque le da dirección a la iglesia. そして教会にこの導きを与えるのです。 Es un culturizador porque establece la cultura del reino de Dios en la そ tierra. して天の御国を地上にもたらす人なのです。 Este apóstolos es un representante legal del cielo en la tierra. その使徒はこの天から本当にもう承認されている人として彼はいます。 La palabra de autoridad de un apóstol todavía funciona como lo hicieron los primeros 12. そして12人が始めた同じ権威と同じようにそれが使徒たちの権威なのです。 No para aumentar el logos escrito, no para aumentar el logos escrito, pero sí para traer el corazón de Dios a la tierra. 自分の名前を大きくするためではなく、もう本当に神様の御心を地上にもたらすことなのです。 Cuando Pablo dice, Pablo, apóstol de です Jesucristo, からパウロがこの使徒パウロイエス・キリストの le está 言った時に diciendo a la iglesia de Colosa, Caramba. tengo autoridad para escribir esto. コロサイの教会に彼はこのように言ってます。私にはこの権威があります。これを書くための。 La iglesia de Colosa コロサイの教会は era una iglesia sumamente especial. 本当にスペシャルな教会でした。 Colosa viene de una palabra griega que quiere decir colosal. ギリシア語でコロサイっていうのは La ciudad de Colosa estaba en la cima de una montaña. もう山のてっぺんにその教会があったのです。 Formaba una confederación de 3 ciudades diferentes, pero formaban una confederación. 3つのこの町が集まってできた町です。 Dentro de las 3 ciudades, そしてその3つの町の中で Colosas era la ciudad más pobre. コロサイは一番貧しい町でした。 La gente se reía de la ciudad 人 Colosas. 々はその町を嘲笑ってたのです。 Se llamaba Colosal, もうコロサイと呼ばれていて、 pero era una pequeña villita. だけど本当に小さい町でした。 Y la gente se burlaba de ella. で人々はそれをバカにしていたのです。 Porque la ciudad no tenía dignidad de su nombre. なぜかっていうと自分が受けていた名前のこの名前に沿ってなかったからです。 La ciudad de Colosa producía コロサイの町は un color, un tinte muy caro 彼らは高いこの染め物を作っていたのです。 que se llamaba colosense. でそれがコロサイ式と Aunque era una ciudad que producía vino, tenían viñedos, その町もこのブドウ酒畑も多くあったり、 la riqueza estaba escondida en el color que producía. そして彼らがその生み出していたものに宝が隠れていたのです。 ¿Por qué explico esto? なぜこれを説明しているのか。 Porque la carta es escrita a una ciudad なぜかというと一つの町に書かれてあるこの手紙はも que no hacía gala a su nombre. う本当に自分の名前に沿っていなかった。 Ella era un villorrio, una villita pequeña y una villita pobre. もう本当に貧しい小さな
ただの町でした。 Y Pablo está diciendo cómo pasar de una villita a una ciudad で colosal. パウロはもうどのように小さいところ、小さい町から大きな町になることができるのか。 Dentro de la ciudad había una ciudad colosal. だから一つの町にこの怪物的な町があったのです。 Pero todo el mundo veía una villita. だけど全ての人たちが見えていたのは小さな町です。 Dentro de ti hay alguien colosal, あ aunque な no たの lo 中に parezca. 怪物がいるのです。 Le preguntaron al gran pintor, al gran escultor Miguel Ángel, そしてこのミケル・ランジェルにある人たちがこれを聞きました。 cuando él develó la gran obra David, ね、このダビデ、彼がね、そうダビデの像をどうやってあなたはね、建て una たのか。 escultura perfecta y hermosa. もう完璧ですごく美しい。 Yo vi esa escultura, una réplica de la escultura en Las Vegas, で en ラ Estados スベガ Unidos. ス、アメリカで私をそれ見てきました。 Es impresionante. もう本当に素晴らしいです。 Y le preguntaron, ¿cómo hiciste eso? で聞きました。どうやってこれができたの？ Y él dijo, el David siempre estuvo dentro de la piedra. で彼は言いました。ダヴィンチはもうすでに石の中にあったのです。 Yo solamente le quité lo que sobraba. 私はただそれを形作っただけなのです。 Dentro de nosotros hay 私 un の colosal. 中にはもう化け物がいるのです。 Pero Dios tiene que quitar lo que sobra. だけど神様は形作らなければいけません。 Y Dios trae una receta en esta carta de cómo convertirnos en lo que fuimos diseñados. で私たちがどのようにね正しく作られたその形を取るために神様はここで見せてくださるのです。 El versículo 3 dice, siempre Sánchez. orando por vosotros, damos gracias a Dios Padre de nuestro Señor Jesucristo. Versículo 4. 4節 Habiendo oído de vuestra fe en Cristo Jesús y del amor que tenéis a todos los santos, a causa de la esperanza. Si nosotros entendemos que un edificio como este tiene cimiento, 私たちがねこの建物と同じようにそうコンクリートがあるっていうのを理解すれば tiene un cimiento que tiene piedra, 本当に石のコンクリートがあったり acero, arena, 土そして、鉄 son elementos para levantar este edificio. この建物を建てるための全ての必要なものです。 Efesios capítulo 2, エペソの versículo 2章の2節に dice que el fundamento del edificio espiritual 霊的のこの建物は lo 基礎 ponen は apóstoles y profetas. それは預言者と使徒にあります。 Pero ¿cuáles son los elementos? だけど何が必要なのか Aquí son acero, piedra, cal, 石、 arena. 鉄、土、コンクリート Pero en un edificio espiritual, じゃあ ¿cuáles 霊的の中では何が son 必要なの los か elementos? どういったものが必要なのか Pablo dijo que Pablo él era dijo. un perito arquitecto. 彼はこの建築家だったの El です perito arquitecto debió de dejar una lista de esos elementos. で建築家っていうのは必要なものを全部に沿ってこう与えなければいけなか En ったのです segunda de Timoteo, capítulo 3, versículo 10, tenemos Dai Timoteo, 9 elementos. 第二手元に書いてある私の9個のこの必 Pero 要なものがあります pero tú has seguido mi Sosaiがあります。 doctrina. Tú has seguido mi doctrina, mi conducta, mi だから fe, 私 mi の教え私の amor, 信仰私がの愛に沿って propósito, longanimidad, Mocteki, persecuciones, 忍耐 padecimientos. 迫害 Son 9 elementos だから多くのそういったものが que 出てき forman ま el す cimiento de un edificio それを espiritual. 通して霊的なこの建物がどんどん作られてい Toda きます congregación debería de tener estos 9 elementos. ですから全ての教会にはそれが必要なの En la です iglesia de Colosa でコロサイの教会には tenemos 4 elementos del cimiento apostólico: 4つのこの使徒的なこの素材があります fe, amor, 信仰 esperanza. 愛希望 Y Pablo aplaude a la iglesia de Colosa コロサイの教会にパウロは褒めるのです porque el cimiento es el correcto. なぜ基礎が正しかったから Tú no puedes sacar lo colosal dentro de ti あなたは自分のこの中にある化け物を si no dejas que la fe, el amor y la esperanza 信仰と愛と希望が pueda ser expresado. 表現できてなければそれを表すことができないのです Pablo
nos da la clave para empezar a sacar lo precioso de lo ですか vil. ら私の中でのこの価値のある素晴らしいものを外に出すために彼は私に鍵を与えるのです。 A ver si podemos entender este proverbio mexicano. ことわざをメキシコのことわざを言います。通じ En るか la わからないけど、 iglesia hay muchos diamantes en bruto. 教会には多くのこの尖れていないダイヤモンドがあります。 Pero hay muchos brutos diamantes. だけどダイヤモンドはいっぱいある。 No se entendió. Oh, sí se entendió. 原石。 ¿Por qué digo eso? なぜこれを言うのか。 Porque muchos tienen un ダイヤ colosal の原石。 dentro, pero no pueden sacarlo. 私はそういったものが中にあるのに、でもそれを外に出すことができてい Y ない。 pueden estar 20 años en el mismo lugar で con la 20 misma 年間も gente haciendo 同 lo じ人 mismo, 生同じことをしながら、 porque no pueden sacar la なぜか grandeza という que と hay あなたの中に dentro. ある偉大さを外に表すことができないから。 A partir del versículo 9, そして9節から Pablo nos da una receta de cocina. パウロはこの、レシピを Lo ください primero ます。 que Pablo dice, パウロが一番最初に言うのは、 por lo cual también nosotros desde aquel día que lo oímos, no cesamos de orar por vosotros y de pedir que seáis llenos del conocimiento de su voluntad. 霊的な知恵と理解力を持って、 El conocimiento de su voluntad. ですから神様の御胸の知恵、 Tenemos que conocer cuál es la voluntad perfecta de Él para nuestra vida. 私の人生にいる神様の完璧な彼の、御心を知らなければいけません。 Si yo quiero sacar el David que está dentro de もし mí, 私の中にはこのダヴィンチを取りたければ、 yo tengo que saber para qué estoy en la tierra. 私はなぜこの地上にいるのかを知らなければいけない。 ¿Cuál es mi propósito? 私の目的が何な ¿Cuál の es か、 mi destino? 私の運命が何なのか、 ¿Hacia dónde voy? そしてどこへ私は行くのか。 El David tiene un propósito. ですからそれには全て目的があるのです。 Esa ciudad estaba diseñada desde el cielo para ser colosal. その町っていうのはもう天からその大きな町になるためにコロサイが Pero era una pequeña villita. 生み出されていたのです。だけどまだ小さな町でした。 Entonces Pablo le で dice, すからパウロは言い tú ます。 tienes que conocer la voluntad あ perfecta なた de たち Dios は para 神 ti. 様の完璧な御心をあなたたちにあることを知らなければいけません。 Dios no te ha dado cualquier diseño. 神様はこの適当なね、この目的を与えていません。 Dios no hizo al ser humano para ser reyes y esclavos. 神様は王と奴隷になるための人たちを作っていません。 ¿Y qué ser tan especial creó Dios? ¿Qué ser tan especial creó Dios? Nos hizo reyes, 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 reyes. Él no dijo, tú eres rey, tú esclavo, tú eres rey, tú esclavo. 神様はね、あなたは王、あなたは奴隷、あなたは王、あなたは奴隷として彼は選んでいないのです。すべての人たちを王として彼は立てたのです。 Somos nación salta, ですから私は santa 清い linaje 国、 escogido もう選ばれた民族なのです。 para mostrar las virtudes de su gloria. 神様の栄光を表すために、 Todos los que estamos aquí すべてここにいる人たちは、 somos diseñados para ser cabeza y 私 no は頭に cola. なるために、私は作られ、尻尾になるために作られてません。上にいるために下ではないのです。 Tenemos un diseño 私の grande. 目的は大きいのです。 Somos colosales. 私たちは本当に大きな Pero 町として tenemos que 作られています。 conocer el conocimiento de su voluntad. でも神様の御心の知恵を知らなければいけません。 ¿Cuál es su voluntad en mi vida? 私にとっての彼の御心は何なのか。 Yo era un empresario 私はビジネスマンでした。 y era un empresario exitoso. 本当に成功者のビジネスマンでした。 Soy un hombre estudioso. 本当に多く勉強する人です。 Tengo 私 ingeniería, maestría, doctorado. 素晴らしい。 Soy escritor, me gusta leer. すごい。学士も持ってます。いろんな博士号も持ってます。 Siempre estoy creciendo en い conocimiento. つもできるだけもう自分の知恵をできるレベルを上げようとしています。 Pero eso no me va a servir de nada si no conozco mi voluntad de la tierra. でも神様にとって私の御心をこの地上で分からなければそれは何の意味もありません。 Un día Dios me dijo, 一回神様は私に言い ¿para ま qué した。 estás en la tierra? なぜあなたは地上にいるの？ ¿Estás para hacer dinero? ¿Para hacer dinero? ¿Para tener éxito? ね、成功者として生きるためだけ？ Y yo le dije, で yes. 私ははい。
Pero él me dijo, yo tengo un propósito para ti. で彼は言いました。私はあなたにとって目的がある。 Quiero que prediques mi evangelio. 私の御言葉をメッセージャーとしてなってもらいたい。 Echa fuera demonios, 悪霊を追い出し、人々を癒し、 sana los corazones, 心を癒し、 corta la cabeza a los principados. そして悪魔の頭を切り落として、 Si entendí que el conocimiento de su voluntad era lo más importante para mí. 私にとって一番大切なのが本当に神様の御心であったことを気づきました。 ¿Cómo puedo entrar en su conocimiento? どうやって Dice, 私は彼の知恵の中に入ることができるの en か。 toda sabiduría e inteligencia espiritual. 霊的な知恵と理解力を持って、 Sabiduría e inteligencia espiritual. 霊的な知恵と理解力。 No estamos hablando del conocimiento que nos da la universidad, que es muy この大 bueno. 学に出て私がもらうこの知恵について言っていませ Pero ん。 estamos hablando de la sabiduría de Dios 私は神様の知 y 恵 la について、 inteligencia que viene a través del そして Espíritu. 霊的から来るこの理解力。 Eso te va a abrir la expectativa これが私のこの期待を大きくす para るのです。 conectarte con el cielo. 本当に天につなげるために。 Ahora, ¿para qué quieres eso? で Dice もなぜこ versículo れが必要 10. なのか。10節。 Para que andes como es digno del Señor. Para que andes como es digno del Señor. Y la palabra digno tiene que ver 主の御心にかなった生活 con を una するため persona に。 que es merecedora, っていうのは受けるにふさわしい que se ganó la 方のように。 confianza. もう本当に信用感をいただいた人。 Una persona digna es una persona que ha logrado una altura. もう本当に受けるにふさわしい人はもう本当に高いところへ上がることができた人です。 Estamos aquí en la tierra para mostrar las virtudes de Dios. 私は神様のこの偉大さを見せるためにこの地上にいます。 Soy una persona digna porque me he ganado la confianza de Dios. 神様から信頼感を受けたために私は本当に受けるにふさわしくなったのです。 Cuando yo logro la dignidad, yo puedo agradar a Dios, それ llevar を通して fruto en toda 私 buena は神様 obra を喜ばせ、そして実る y ことができます。 crecer en el conocimiento de Dios. そして神様の知恵の中で成長することができるのです。 Esto es bien importante. これはすごく大切です。 ¿Cómo logró eso? どのように私はそれをする Versículo こと 11. ができるのか。 Número 1. 11節。 Fortalecido con todo poder. ¿Cómo lo logro? Fortalecido con todo poder. Cuando dice con todo poder, estamos hablando すべての力を通して、 de aumentar, すべての力を通してっていうのは、 tener vigor, もっと大きく、もっとやる気を出さ ser せ、fuerte, 力を出して、 tener potencia. 本当に力を持つこと。 Esto quiere decir que yo no puedo lograr nada en mi propia fuerza. 私は決して自分の力によって何にもやってはいけません。 No soy competente en mí mismo porque mi competencia viene de parte de Dios. すべてはなぜかというと神様から来なければいけないからです。 La palabra fortalecer y poder son muy similares. この力づけると力はすごく意味が近いんですけど、 Viene de una raíz hebrea similar. これはヘブル語から来ててすごく意味が近いです。だけ Pero ど、 cuando hablo de poder en griego, でも私がギリシア語で力について言う hablo とき、 de dunamis. 私はドゥナミツについて、 Dunamis quiere decir tener un milagro en sí mismo. これは奇跡が自分の中で起きる。 Es una explosión como つまり dinamita. もうダイナマイトと同じように爆発。 Es la capacidad, これは何？ la 能力。 potencia. これは力。 Se entiende como una maravilla. もう本当に素晴らしさで起きること。 ¿Cómo puedo lograr sacar el David? どうやって私はその化け物を自分の中から取り出すことができるのか。 Ser vigorosos en el espíritu. もう霊によってもう本当に Tener músculos espirituales. 霊的なこの肉を作 Me る。 gusta esta frase. 私はこのセリフが好きです。 Conforme a la potencia de su gloria. あなたの栄光の力によって Potencia 力。 la usa Pablo 3 veces. パウロは3回も使います。 Las 3 veces tiene que ver con la intensidad de la gloria de Dios en nosotros. 3回ともはこの神様の栄光がどのくらい私に強く現れているのか。 Potencia quiere decir fuerza, でこれは
eficaz, perfección, 完璧、力、 poder creativo 何かを生み出すための力。 por la línea de la pared corre electricidad. このね、壁の周りからも本当に電気が流れています。 Luego trae la potencia de la luz. そしてここの電気にこの光る力を与えます。 La luz no puede existir si no hay potencia. もしこの電気がなければこれは光りません。 Yo no puedo tener dignidad si no tengo potencia. ですから私にもし偉大がなければ、偉大さがなければこの力がないのです。 Algunas veces decimos, 多くの時 wow, 私たちは言います。わ wow, qué unción. あ、わあ、素晴らしい油注ぎだ。 Oh, ese no tiene unción. ああ、あの人は油注 Oh, がれ es て que な él い。 tiene mucha わあ、あの unción. 人はすごい油注ぎがある。 Pero es un error. だけどこれは間違ってるのです。 Porque unción es la presencia de Dios en nuestra vida. なぜかというと油注ぎは神様の臨在が私にあることなのです。 Es Cristo en mi esperanza de gloria. キリストが私にあるからこそ栄光の希望があります。 Yo no puedo decir mucha unción だから o 私 poca は、 unción. ね、もう油注ぎがいっぱいあってそして少なくあるって言えないのです。 Pero sí puedo decir mucha だけど potencia 私は o poca potencia. 少ない力かもう力が多くあるのかっていうのはとい Para うふ que うに言えます。 funcionen estos aparatos ですからここにある楽器が本当に音を出すために necesitan solamente 12 volts. 12. 12ボルトが必要なのです。 Y si yo toco los cables, で私がそのねコンセントに触れる a lo と mejor me da un pequeño toque. もしでショック受けます。 Fue todo. 電気ショック受けます。 Pero si yo meto mi mano al cable que va por la pared, そして壁の周りに行ってるねこの que son 電気に触れたら 110, son 110 aquí, 118 meto ボ el ルト cable こんな感じになります。 porque lleva más potencia. なぜかっていうともっと力があるから。 Pero es muy probable que la electricidad que va por fuera de la calle, そしてこの道路に通るこの電気 si 力は tocas el cable, もし私がそこに触れたら te vas a quemar completo, 多分完全にもう porque es mayor 黒焦げになりま potencia. す。力が強いから。 No puedo hablar de mayor unción o で menor ですから unción, 私はね油注ぎが多くあって少なくあるって言えませ pero ん。 sí puedo hablar de でも potencia. 力については言えます。 El primer auto que yo tuve, 私が一番最初に買った車は cuando subía una subida larga, 私がこの山みたいなこの坂を tenía 登 que るとき sacar に un pie para empujarlo, 私はもう足を外に出して押さなければいけなかったのです。 porque no tenía な potencia. ぜかというと力がなかったから。 Pero un día le quité el Mustang で a あ mi る時私は hermano ねこのムスタンも兄弟のマス y タング salí quemando llanta. このような感じに私はもう出ていきました。 Porque si tenía, なぜかというと力があったか a ら。 muchos cristianos hay que あ empujarlo, るクリスチャンたちは押さなければいけません。 porque no tienen な potencia. ぜ力がないから。 A otros hay que detenerlos, porque 他の parecen, 人たちはちょっと抑えなければいけない。もう離してしまうと飛んでっちゃうから。 porque tienen mucha なぜ potencia. 力がすごいから。 Lo que la iglesia necesita 教 ahora 会が今必要なのは es aumentar la potencia. 力を増やすことなのです。 Pablo está hablando a los colosenses パウロはコロサイにこのように言っていま y す。 está diciendo necesitas potencia de su gloria. 神様の栄光の力が必要だと。 En el versículo 12 usa la そ palabra して apto. 12節に Apto es estar listo, これは特権について書かれてありま tener す。 todo lo necesario 準備完了について para recibir la herencia. 遺産をいただくために資格をもらうために No podemos recibir la herencia si no tenemos potencia y no, Es que la no batalla- estamos listos. 資格をもらうことができないんです。もし私にその力がなければ Por favor, escucha. 資格がなければもらえないんです。 No puedo ponerle una carabina, un rifle para al niño de 8 años ですから私は y mandarlo a la cacería. 小さいお子さんを Tiene la potencia, 力があっても pero no está apto. でも彼はそれを生きることができないんです。 Muchos cristianos quieren 多くの potencia, クリスチャン pero は no están listos para tener la potencia. 資格が欲しいんですけどでも力があるんですけど資格がないんです。 Entonces tú tienes que crecer en ですか carácter, らあなたの素質を成長させなければあなたのこの偉大さも成長させなければ
para crecer también en 受 potencia. け入れられるために、そして力を得なければいけません。 Si tú creces en carácter, あなたの素質が成長すれば、 pero no tienes だけど potencia, もしあなたに力がなければ、 eres una persona legalista. もう本当に弱い条件のない人なのです。 La palabra mata, で、言葉は殺してしまう。 el espíritu da vida. そして霊は力を与える。 Si tú 命を与える。 tienes, si tú tienes solamente potencia, もしあなたにこの力だけがあるなら、 pero no tienes dignidad, でもあなたにこの grandeza, 偉大さがなければ、素質がなければ、 te vas a volver una persona sensacionalista, あなたは本当にこの extremista. もう大げさな人になってしまうのです。 Tú tienes que tener un balance en los ですから dos 全てにはこのバランスがなければいけません。 para dar buenos resultados en el reino. 本当に神様の御国で本当に成功することができるように。 El versículo 13 dice そして13節には、 que hemos sido trasladados de la potestad de las tinieblas, 私はこの支配下に移して del reino de la oscuridad 暗闇から al reino de la luz, 御国の光へと al 移 reino, されたのです。 al reino de Dios. 神様の御国に。 Ahora escuchen, ですから皆さん聞いてください。 muchos cristianos son salvos, 多くのクリスチャンはもう救われています。 pero no están en el reino. だけど御国の中にいないのです。 ¿Cómo puede ser で eso? もどうやってそれが起きるの？ Puede ser salvo, 救われていても、 pero su lenguaje no es del reino. だけどその人の言語が本当に御国のではないんです。 No, 喋り hermano, 方が。 no, hermano, yo no puedo, hermano. いやいや、私にはできないできない。 Pero la Biblia dice todo だけ lo ど聖 puedo 書に en は Cristo que 私 me はキリストにあ fortalece. って力をくれるために全部できるんです。 Su lenguaje no es del reino. ですからあなたの言語、話し方が御国ではないんです。 Su mentalidad no es del reino. あなたの考え方が御国と同じじゃないんです。 Es, pero no está. いるように見えるけどいないんです。 Algunos están, pero no ある人たち son. はいるけどでもいないんです。 Ajá. あは Te pongo dos ejemplos. 2つの例えを出します。 Ayer, antier, prediqué sobre la tsunamita, Abisac. ね、このシナビ人についてこのメ Ella ッセ fue ージしまし llevada た。 al palacio de David, al palacio del rey, ね、王のこの城に連れてかれ、 para calentar el cuerpo viejo del rey. 本当にもう死にかけていたダビデのこの体を温めるために、 Estaba en el palacio, pero no era reina. 彼女は城にいたけどでもその、城のこの Estaba en el palacio, pero no tenía la autoridad de una reina. その王に対してのこの権力も DNA もなかったのです。 No hablaba como reina, 王として話す言語 no を se 話す vestía como reina. 服装も着ていなかったし、 Estaba, pero no era. いたけどでもそこの人として認められていなか El ったの pueblo です de Dios salió de Egipto. え El pueblo de Dios salió de Egipto 神様の民はエジプトか y ら出て、 estuvo 40 años en el そして desierto. 40年間荒野にいました。 Ellos dieron vuelta So usted- una vez, otra vez. ぐるぐる回って、 ¿Eran reino o no eran reino? Eran un reino, pero no tenían tierra. 彼らにはもう王国だったけどでも地がなかったのです。 No, eran reino, pero no tenían su herencia. 王国だったけどでも自分の遺産がなかったのです。 Muchos cristianos están en la 多くのクリ iglesia, スチャンは教会にいるけど pero no tienen herencia. でも遺産がないのです。 Están, pero no son. いるけどでもいないんです。 Y Pablo le dice a los で colosenses, パウロはコロサイ人に言います。 tienes que ser trasladado al あ reino なたたちは御国に移されなければいけない。 para que tu David pueda salir. あなたの中で化け物が存在 Esa するように、現 ciudad れるように。 colosal está dentro de ti. すべてはあなたの中にあるからです。 Pero mientras que no estás en el reino, だけど御国にないために eso no va a salir adelante. 決してあなたは表すことができないのです。 Colosenses 1:29, コロサイの1章の29節 un poco más adelante, el apóstol dice, para lo cual también trabajo, 私はこのために私のうちに力強く働いておられる。 luchando según la potencia de él. 力強く働いておられる方の力により、 La potencia de él 方の力により、 que actúa poderosamente en mí. 私の人生にそれが苦闘しながら努力しているのである。 ¿Cuál es tu potencia? あなたの力は何ですか？ 12 volt. 2ボルトですか？ Y
Entonces tus frutos son de 12 volts. ですからあなたがね、この生み出す実はそれくらいのレベルなのです。 El nivel de tu potencia es el nivel de tu revelación. あなたの力はあなたのこの解き明かしのによるのです。 El nivel de tu potencia puede ser el nivel de tu fruto. あなたの力はあなたの生み出すこの解き明かしを通しての実なのです。 Necesitamos potencia. 私には力が必要です。 Termino con una historia. そして一つのこのストーリーで終わらせます。 Necesitamos sacar nuestra ciudad colosal de dentro de 私 nosotros. の中にあるものを私は外に出さなければいけません。 Hay un David dentro de nosotros que quiere salir. 私の中に化け物があるのです。彼は出ていきたいのです。 El diamante en bruto tiene que ser limpiado. 私の中にあるこのダイヤモンドっていうのは生 Y み出さなければいけない。 tenemos que brillar. で、私は輝かなければいけない。 Necesitamos potencia. 私にはその力が必要です。 La conferencia anterior del pastor Tiago, ティアゴさんのこの前のコンフェレンスは impresionante. 本当に素晴らしかったです。 Necesitamos visión, misión y estrategia. ビジョン、そしてミッション、そして策略について。 Pero puedes tener la mejor だ visión, けどあなたがどんなにいいビジョンを持っていても、 puedes tener una misión muy clara, もう本当にはっきりしてるミッショ las ンがあっても、 mejores そ estrategias, して一番いい策略があっても、 pero si no hay だ potencia, けど力がなければ no va a funcionar igual. 何もうまくいきません。 Necesitas あ potencia. なたには力が必要です。 Pedro era un burdo pescador. ペテロは、 Rudo, ¿cómo decimos? 彼はね、ファラグロス。ガソツな漁師でした。 Pero hizo cosas で extraordinarias も彼はもう本当に素晴らしいことをしました。 porque tenía potencia. なぜ彼には力があったから。 El cristiano que tiene potencia クリスチャンで力のある人は siempre va a llegar más lejos. 必ずもっとはるかへ行きます。 Tú decides tener un auto para empujarlo, あなたがある車を押されるためにあるの un か、 auto con mucha potencia. 本当に力があっても本当に飛ばしていけるのか。 Yo tenía un amigo, 私に友達がいました。 era un apóstol で彼も使徒でした。 que él trabajó en Sudamérica. 彼はこのアメリカで、南アメリカで働きました。 Llegamos a tener una amistad muy profunda. で、私は本当に深いこの関係を持ちました、友達として。 Las mañanas él entraba a la computadora. で、毎朝彼はパソコンに入って、 Yo sabía a qué horas él leía sus mensajes. で、いつも彼がいつメッセージを送るのかを私はもう知っていました。 Y yo entraba a hablar un poquito con で、 él. 彼と話すために私は入りました、パソコンに。 En esa mañana yo le pregunté で、 cómo その estás. 朝私は聞きました。調子はどうですか？ Y él me dice, hablando con mi amado. で、彼は私の愛する人と話している。 ¿Y qué te dice tu amado? で、私は誰ですか、あなたの愛する人は。 Y él empezó a decirme muchas で、 cosas. 彼はいろんなことを言い始めました。 Yo dije, esto es Dios. で、私はそれは神様だよ。 La presencia de Dios estaba ahí. 神様の臨在がそこにありました。 Y le digo, profetízame. で、彼は言いました。予言してください。 Y me dice, José, で、彼はホセ、 estoy viendo una transformadora en el cielo. 私は天でこの変化を見ています。 Y estoy viendo un cable que sale desde el cielo para la で、 tierra. 天からこの地上に降りてくるこの縄を見ることができて Y います。 por donde va pasando en el cielo, で、天でそれが通るところ、 suelta rayos. もう本当にもう雷 Como のよう cuando な、 dos cables chocan. もうそう2つのケーブルがこう感電するときと同じように。 Y ese cable viene y se conecta a tu cabeza. で、それがあなたの頭につながって、 Cuando me dijo eso, empecé a temblar. で、それを言ったときに私はもう震え始めたので、 Pero no estaba hablando, estaba escribiendo. でも喋ってなかったの、書いてたんです。 La unción era tan real. 油すげがあまりにももう本当にそこにあって、 Y él siguió escribiendo. で、書き続けて、 Veo una palanca en el cielo. で、私は天でパランカ、 Y veo una mano. なんて言うんだっけ、 Una palanca. Y veo una mano que baja la palanca. Y veo una mano que baja la palanca. Y el Señor, y me dice, José, dice el Señor, レバーがありました。 estoy aumentando el peso de gloria
gloria en tu vida. でレバーが引いてるのを見て、で彼は言いました。私はあなたの上にある栄光の重みをもっと増やしている。 Porque para este último なぜ tiempo かというと、この最後の時のために tú necesitas mayor あなた potencia. はもっと力が必要だから。 Yo で estaba sentado, 私は座っていて、 estaba la pantalla, でそこにね画面があって、 empecé a temblar. 私は震え始めたのです。 caí al piso. で私は倒れたのです。 Era una pequeña oficina, muy pequeña. もう小さい会議室で El teclado salió por un lado, 無所で、 la silla por otro. Yo caí en el で piso 私はまた倒れ y て empecé a temblar. ずっと震え続けたのです。 Yo sabía que Dios estaba で ahí. 私はそこに神様がいる No という me のを podía 感じていました。 contener. で本当にもう耐えられなかったのです。 Media hora, 30分間の間、 40 minutos, 40分 no sé. もうどのくらい経ったかわからないです。 Cuando me acomodo, で私が本当にこ como う embriagado, もう酔ってるような感じでこう立ち上 acomodo, がった時、 acomodo el で teclado, またパソコンの前に立って、 vuelvo a ver la pantalla. でまた画面を見たら Él había seguido escribiendo. 彼は書き続けていたのです。 Y José dice el Señor, で彼はホセ、神様はこのように言っている。 la potencia que yo envío, tú no la conoces todavía. あなたは一回も味わったことない。 Porque es mucho más de lo que tienes. なぜかというとあなたが今あるよりももっとだか Cuando ら。 leí eso, であれを読んだ時、 otra vez al piso. また倒れて、 Porque trajo potencia. なぜかというと力を与えてもらってたから。 Una experiencia impresionante. 本当に素晴らしい経験です。 Yo le dije, Dios, で私は神様、 ¿por qué me estás dando potencia de なぜ esta 私に manera? 力を与えているのか。 Y me dijo, porque tu ministerio なぜかというとあなたのミニスト va a リー ir は más allá, もっと遥かへ行くから。 mucho más allá もっと遥かへと de lo que tú entiendes. あなたが理解できる Tú よ necesitas りも、 mayor あ potencia. なたが理解できるよりもあなたはもっと力が必要。 Nosotros cruzamos el Pacífico en un avión 14 horas. 14時間私はかけて Si 太 ese, 平洋を越えました。 un avión de un motor no puede hacer eso. 一つのエンジンではできないことなのです。 Porque no わ tiene potencia. おなぜかというと力がないから。 Si yo necesito un avión para volar aquí en Japón, 私は日 necesito 本で un こ avión の pequeño. 飛ぶためには小さな飛行機が必 Pero 要 si です。 necesito ir hasta allá, だけどもし necesito もっ mayor と potencia. 遠い太平洋を越えなければいけなければもっとエンジンが強くなければいけませ Y ん。 Dios me dijo, tu ministerio va a estar en muchas で naciones. 神様は言いました。あなたのミニストリーは多くの国々へと行きます。 Y tú necesitas mayor であ potencia. なたはもっと力が必要です。 Voy a darte apóstoles, あなたに人たちを送ります。 que tú vas a ser su padre. であなたは彼らの父親となります Tú。no puedes poner un peso de gloria あなたは栄光の重みを sobre un apóstol, 一人の人に置いてはならない。 porque su necesidad es tan fuerte como la tuya. なぜかというと彼らの必要さはあなたと同 Tú じ。 tienes que tener mayor あな potencia. たは彼らをもっと重みの栄光を持たなければいけない。 Ese día entendí cómo necesitamos potencia para ir で más, その más 時 lejos. もっと遥かへ行くためにどんなに力が必要なのかを理解したのです。 Tiempo después le pregunté, そして時が経ってから私は聞きました。 ¿qué puedo hacer con esto? 私はこれを持ってどうすればいい？ Estaba en una congregación であるこの集会の中にいて、 y me trajo la experiencia a mi mente で私にそのあった経験をまた思い出して、 y me dijo, voy a aumentar la potencia. 力をもっと与えられる、与えよう。 Yo le dije a todos, Dios va a aumentar で potencia. 私は全ての人たち、神様はもっと力を与えてくださいます。 Ellos vinieron al で frente 彼らはみんな前の方に行きました。 y cuando estábamos orando, で 祈っていた時に、 yo vi los cables que caían del cielo. 私は天からその降りてくる縄をもう一度見ることができました。 Unos eran cables muy pequeños, ある縄はもう本当に細かった。 otros eran muy ある grandes. のはもう本当に大きかった。 Yo veía cuando se conectaban a la cabeza そして一人一人頭の上にこうつながった時 y に、 cuando el cable tocaba la cabeza, 頭に触れた時に、 la gente empezaba a temblar. 人々はもう触れ始めたので Yo す。 no tenía que hacer mucho, で私はそんなに何もやる必要なかったのです。 solo eran los cables cayendo del ただもう cielo. それが落ちるのを見ていただけです。 Esta mañana この時、 yo sentí que Dios tiene que aumentar la potencia sobre esta 神様はこ congregación の y 集 sobre 会、こ los の教会 pastores en の、 Japón. そして日本にいる牧師先生たちの上に力をもっと注ぎたいと。 Quiero leerte una palabra que Dios me dio ayer para Japón. そして日本のために神様がくれた言葉があります。 Yo quiero que la grabes. そしてこれをメモってください。 Mientras que el apóstol Gustavo estaba aquí al frente, そして使徒メルさんが前にいた時に、 ya era la parte final.
もう最後の時でした。 No quise interrumpir, で私は邪魔したくなかったのです。 pero escribí la profecía. ですから私はその予言的な言葉を書きました。 Yo quiero que grabes esto. これをメモってください。 Yo quiero que grabes esta palabra. この言葉をメモってください。 ¿Estás listo? 準備はいいですか？ Agárrate bien de tu silla, シートベルトをつけてください。あなたの椅子を掴んでください。 porque esta es la palabra que Dios trajo. これが神様が与えてくださっている言葉です。 El Señor dice: 神様は言いました。 Japón, 日本、 te probé como se prueba la plata. Te probé como se prueba la plata. Probé tu resistencia y te hice fuerte. En medio de la tormenta te hice sentar en una silla de autoridad. Tu nombre ha sido conocido en las naciones porque mi diseño está sobre ti para influenciar el mundo. Pero hoy te digo que mi gracia y mi favor está sobre ti. Estoy soplando sobre toda la nación. Estoy removiendo tus cimientos para atraerte a mi corazón. He preparado a mis saetas, las puse en mi aljaba y ahora las enviaré para tirar las redes en cada rincón de mi nación. Una ola de jóvenes saldrán y manifestarán mi gloria y añadiré multitudes a mi iglesia. En un abrir y cerrar de ojos, en un de repente, voy a irrumpir en medio de ustedes y moveré los corazones de esta nación para que busquen mi presencia. Los voy a saciar. Voy a provocar hambre. Que corran a mí. Y abriré mis brazos y los acogeré como la niña de mis ojos. Entonces llevarán mi nombre a las naciones. Así como te hice conocer por la tecnología en cada rincón de la tierra, así llevarán mi nombre y lo harás conocer en cada rincón de este mundo. Escucha, Japón, mi nación amada. Estoy aumentando mi poder. Estoy cambiando la atmósfera espiritual de la nación. Mi ejército está listo. Los pocos harán mucho y sabrás que yo soy tu Dios que te esfuerzo. Ve, te digo, ve, manifiesta mi gloria. Te doy permiso para crecer, para aumentar y para multiplicarte. Levántate, te digo. Levántate y corre. Aumenta la velocidad. No seas negligente. Haz lo que te viniere a la mano a hacer, porque yo estoy contigo. Japón, escribe tu nueva historia, dice el Señor tu Dios. Aleluya. Para que esto se cumpla necesitas potencia. これが起きるためには力が必要です。 Tú no puedes actuar en tu propia あ fuerza. なたは自分の力で生きてはなりません。 Necesitas potencia. 力が必要です。神様から来る。 Y yo quiero orar para que esos cables caigan del cielo. でこのケーブルが本当に天から落ちてくる Y ように el 乗りたい que と思いま crea recibirá. す。そして信じる人にはそれを受け Y ます。 será lleno そして満たされます。 de la potencia que necesita. あなたが必要な力を降り Vamos, てき ven ま al す。 frente corriendo. 皆さんどうぞ走ってきて前の方に来 Ven てください。 rápido, ven rápido. 予言は後で日本語で通訳します。 Ven, corre.
Y levanta tus manos. あなたの手を挙げてください。 Juan Manuel, necesitas potencia. あなたには力が必要です。 Japón, necesitas potencia. 日本は力が必要です。 No solamente la pasión que tienes por Jesús, necesitas la potencia パッシ de ョ Él ンだけではなく、情熱だけではなく、彼から来る力が必要です。 poderosamente en ti. それがあなたに力強く降りてきますように。 Levanta tus manos. あなたの手を挙げて、 Vamos, acércate un poco más. もう少し近くへ来てください。 Acerca un poco más. もっと前の方に来てください。 Y levanta tus manos. そしてあなたの手を挙げてください。 Los cables van a caer. ケーブルは降りてきます。 A veces he visto cables de colores. ケーブルは降りてきます。 Un día vi cable de color dorado. 違ういろんな色で降りてくるかもしれな Y い。 le dije, Dios, ¿por qué color dorado? そして神様なぜこの Y 黄 me 色なのでしょう dijo, か。 el 黄色なの color でしょうか。 dorado es el color de las finanzas. 黄色はこの金銭的な意味をしているか Y ら。 el Espíritu me dijo, pregunta a qué se dedica. で神様は言いました。 Y él me dijo, soy empresario. でその神様は言いました。そういう人たちはビジネ El スマン cable の era ため muy です。 grande. なぜケーブルが大きかったから。 Vi un cable color púrpura. で私はこの El color de la realeza. ブドウ、 Color de gobierno. もう本当にこの統治するための色。 Y el Señor me dijo, pregunta. で神様は言いました。聞きなさい。 Y él me dijo, yo soy político. でそういう人たちは政府として神様を立ち上げます。